Kurwa! Buczy! Buczy! Moi drodzy, buczy mi mikrofon. Nie wiem co się stało. Miałem coś takiego na początku. Chciałem sobie ponagrywać materiały na wprzód, na weekend, bo mnie nie będzie. Buczy, no słyszycie? I buczy głośniej jak go dotknę, no to jest patologia. I kurwa, co się stało z nim, no? Miałem już coś takiego na początku, zaraz jak go kupiłem, ale raz go chysiłem, tak? I przestał buczeć, a teraz buczy. No i buczy, i jak się go tak pomaca, że tak powiem, nie wiem, to przestaje buczeć, ale potem go dotkniesz i zaś buczy. I buczy, i... No czaicie? Buczy mi mikrofon. Tego nie idzie słuchać i tak nie idzie nagrywać. I robię ten film z zapytaniem, czy ktoś ma jakiś pomysł dlaczego? Bo przekopałem pół internetów i znajduję tylko jakieś problemy typu kupiłem se słuchawki z Creative'a i jak podłączam do jacka to mi buczy. A to niestety, moi drodzy, mojego problemu nie rozwiązuje w ogóle. Ja mam interfejs audio. Czekajcie, może mi się... Nie pokażę wam go. EMU Tracker Pre, no mogę wam to pokazać w internetach. EMU Tracker Pre. Takie coś mam. Tak to wygląda. Do tego mam podpięty ten mikrofon, to jest MXL 770. I buczy, no i buczy tak, a jak go chycę tak, to buczy jeszcze głośniej i... No i buczy, no i nie wiem co z tym zrobić, nie mam pojęcia. Czy to jest wina mikrofonu, czy kabla, czy tu jest jakieś przepięcie, czy napięcie, czy gówno w dupie, czy... Nie wiem moi drodzy o co chodzi. Czekam na wasze, mam nadzieję, że ktoś jest, że znajdzie się prawdziwy polski specjalista od wszystkiego i że ktoś mi napisze, co się do wuja pana dzieje. Także moi drodzy, Hilfe, pomóżcie, bo ja już zaraz się obwiesza.